Ju ju aro patturu turu bekkunore, aja gorong bekkun sugi ago, te mui hub sugi agong. Te ecche video bo topics olode thik niyome ami hinguri video ama channelot upload guribong. Te begede jano, hintu janile ottattan ole siyot hiju niyom hanon age. Te niyom onusare sulile amar viewer ebak ar olode subscriber ebak. Te ei video bo juni ses ojong sode tumi buji pariba, hiju knowledge peba, hinekuri hi gorana. Te aro ekkan hoda hong, je amar je comment box an jene comment manje guri no paren hitte. Te iyot jemon so, ene guri udegi amar comment gotte somoy, comment gorle amattun hi hoide manje comment guri no paron. Te siyen hitte obo, se ecche full step by step guri mane tomatte ei video anilung. Te jara jara nuo YouTuber ago, jemon mo dokken, muiyo new YouTuber, hintu mane mui jiyani buji parongor, jiyani mane mor knowledge ecche, siyeni tomare share gorongotte. Te video bo hub helpful olode, aro olo important, interesting. Tomatte mane jara jara nuo YouTuber ago. Te aro ekkan mui video anime olode ami YouTube-ottun tenga hamale hi subscriber-ottun pebong, na hi viewer-ottun pebong, na like-ottun pebong. Te se ene video mui aro ekko loi toma idu ajilom. Te hojoli gorong toma gurojon ijebe. Endo bege hoi pan hachchek YouTuber-or. Mui home olode toma gurobe ijebe, jatbe ijebe support guribatte more mo channel-o jani mari 1000 subscriber guri dibatte. Te olode sei loge bell ikko age, sibe loge loge all-ot sibi dibatte, jahaten mui nuo nuo video upload gorle toma idu notification eje pare para. Aro olode mui hojoli gurim, mo Instagram-ot mui nuo nuo update dong, te follow guribatte, Instagram-ot follow guribatte hojoli gorong. Te link-an description-ot dong, te tumi sittun jeinei more follow guribatte hojoli gorong. Karon siyot ole mui bej guri important important mane nuo nuo update dong, update upload mane iye gorong. Te video bo bej poro poro no gurinei, sei sale ami hinguri thik niyome upload gorle video gun hinguri viewer ebak ar hinguri subscriber ebak, hinguri comment box-o on guri thebo. Jara jara do nuo nuo mane noi, jara jara mane hi hom, purono YouTuber, tomar 1000 bele 2000, 3000 subscriber oyon do tomatte noi, tomattun map sang. Ta olode iyo mui banangotte video gun olode mane jara jara new YouTuber, te mui taratte banangor. Te hiju na hiju ijo ekkan knowledge pebak bilinei mui iyen aja gorong. Te video bo salen bej deri no gurinei sale sei hinguri YouTube-ot thik niyome viewer ebak ar hinguri subscriber ebak. So let's start the video. So guys, ikku finally ami ei golongo mobile screen-ot, te je sebong live proof, ini guri step by step, ini thik niyome upload gore. Te upload gotte somoy olode tumi je KineMaster loi edit goro ar ba jiguno iye loi tumi edit goro. Te mui homme olode tomar ikko application dorkar obo, sibe olode iye, ibe MX Player. MX Player bo tomar hamakkai dorkar obo. Te sibe ugure somenei mui jiguno ekko, for example, tomare degang. Iyot je three dot guri degor, tinno pudu, ei se tinno pudu ugure sibiba. Tar pore iyot share option ekko degor, se share bo ugure sibiba. Sibanar pore aro iyot balukko option ejeyon, amar platform hi hi agon. Te iyot ole YouTube guri degor, tumi jokken YouTube-ot daliba jokken YouTube bo ugure sibiba. Sibanar pore enekken guri ejebogoi sibanar pore. Te ekkunu hi guribade? Iyot description degor, description-ot tumi hi diba, hi ligiba. Te iyot tomar hi agede? Iyot je tinno degor option. Uguredi ole publish, te toledi ole unlisted, tar pore ole private. Te iyot ole tumi unlisted ugure tumi upload guribade, haron olode tomar editing ebo bagi agede. Bagi age henette olode unlisted ugure tumi upload guribade. Te judi direct publish ode oi sekkene manje debak. Te iyot anyone with link can view. Mane iyot hiyo jone no debak unlisted-o ugure juni sibile. Te hi guriba? Back jeba. Te tumi ikko hissu no guriba iyottun, te direct upload diba. Te title o hissu no ligiba. Emon ole ligi pariba title bile iben bile, ibe mor ekko Hindi mane Hindi di channel huli siyonge. Bile TK30, sorry. Hindi. Indi guri dinei, te bana title an ligiba. Te upload to ugure sibiba. Sibanar pore degor ei upload o jalloi. Te upload onar pore hakkon baj ago. Upload onar pore tomar arokko application dorkar obo, sibe nangan ole ei ibe YT Studio. Te sibe tumi Play Store-ot peba, YT Studio guri tanile. Tar pore sibe ugure jebong ami. Te mone ole tumi direct Chrome browser-ottun use guri pariba. Chrome browser-ottun gotte ole hi guri pariba, mui siyen hoi dim. Degor video bo upload oi pureye. Ibe olode umulde je video bo ami upload gurir, ibe ole sei video bo. Te ekko amar editing bagi age ebo, te hi guribade se video bo ugure sibiba, sibanar pore iyot je ekko pencil, pencil mane holomo dokke guri degor, ei sibe ugure sibiba. Sibanar pore olode ei jeyegoi amar iyot hi hi lega ebong ami. Te description olode di peba hinguri. Iyot je mane title an tumi ligiba siyen bekkan copy gurinei description ot paste guri diba bo. Te iyot tumi hi ligiba? Bile this video bile for mane something jiguno ekkan tumi ligi pariba. Te onno platform tomar hi hi platform age se iye ligiba. Te ei main hoda olode iben. Tumi hi gurotte banor video bo nahi, sorry. Tumi hi mane gurotte banor video bo, ibe hi gurotte nahi hon bulor 18 bojoro ugurotte. Te sette olode toma video bo juni cartoon onno ekkan video noi de oi, te tumi di dibade hi, "No, it's not made for kids." Te sibe ugure sibiba, sibenar pore back jeba, back je jai. Te iyot tumi playlist tomar age nahi, playlist ekko guri banai mui tomare ar ekko video degem. Te category, category select guriba tomar video bo hi. Te iyot text diya liba. Text mane umulde je first-e title an tumi iyot diba, denar pore te iyot hi guriba, indi en guri sibiba. Sibanar pore olode iyot tomar text dala jebak. Text dalile tatan olode tomar je video gun mane success ot janne ai. Oi toma video gun ikko hulile aro se video bo toledi toma video ebakke, tar mane siyen olode success ot, suggestion ot mane jande. Te tar pore hi guriba? Aro je tomar juni thumbnail suribar mone hoide oi, ei ye holombo ugure aro sibiba, sibenar pore te iyot tomar hi agede, ei custom thumbnail. Tumi ibe ugure sibinei toma gallery-t hi hi photo agon, te sigun bekkun ei jebakkoi. Te thumbnail juni banei no janile, thumbnail ottattan hi? Thumbnail ottattan olode jei mane video bo suru obar agedi ikko photo degede, tare hoide ole thumbnail. Ei se thumbnail-lo hi guri banai mui aro ekko video loi toma sidu ajilom, sette olode channel-lo subscribe guri rago, all-ot sibi toyo jate nuo nuo notification mui video banele toma idu lungi para. Te hi guriba, sen thumbnail-lo sore sorai iyot je save option ikko degor, save option, ei se save-bo ugure sibiba. Te iyot ole tumi ikkunu publish diba de. Publish dinar pore visibility ai mane publish diba, te sekke onyo jone sei pariba, bejebakkoi. Te ibe tumi hi guriba de, save-bo ugure sibiba. Te save-bo ugure sibanar pore hissu no lagibo ar. Te buji paccho, aja gorong buji paccho video bo. Te buji parle hamakkai juni tomar hiju no hiju knowledge ejede oi, te hamakkai guri like guri diba, toma somajjere share guri diba, te channel-ot nuo oi thele subscribe guri diba. Te indi video aro next video sebatte mone hole channel-o subscribe guri rago. Te ittur hone video bo thum gorongor, bekkune suge thakko, mongole thakko, santiye thakko, patturu turu.